Sewe musutse neza. Yambwa yarije kuturasa, Imana iraturinze itaye inyuma ya defense. Yes, twaye kwa ikaze hano kuri Siko TV show. Turasuje aho mere mwese twifuriza ibihe byiza. Aho bwije bukeye turasuje. Tuba ikaze mu mwanya wacu w'amakuru uyu munsi. Amakuru yacu turaza kuyahera n'ubundi mirembwe. Aho ingabo n'ubundi za FARDC zivanze n'ingabo z'u Burundi zamaze n'ubundi unyine zamaze gutera ingabo za twirwaneho zikarasa ibombe muri aka kanya tuvuga. Ngubu igakangara drone Sukhoi 25 imaze kurasa kohereza ibombe hariya muri defense za twirwaneho hari igakangara. Ariko amakuru twashe kumenya nuko yarashe hirya ya defense ifata ubusa. Nubwo abantu basanzwe bavuga ngo ifata ubusa, ntabwo bafashe ubusa ahubwo n'ubutaka iba yasenye naco ni ikintu iba yafashe. Do ibasenye ubutaka, ibasenye n'ubundi ibikorwa remezo. Rero amakuru twabashe kumenya nuko drone cyangwa Sukhoi, indege yitwa Sukhoi 25 yamaze kuza igakangara iza gutera abaturage. Rero izi ndege zazimaze iminsi nkingahe zitaza kurasa, ariko amakuru twabashe kumenya nuko izi drone yongeye kugaruka naharejo yongeye kuroza kurasa za warikare zari ya Mwenga, irongeza kurasa za Kasika aho M23 yari yafashe. Tubabwire ko urugamba rwananiye FARDC, urugamba rwananiye abazarendo, urugamba rwabananiye n'ubundi FDLR. Cyo basigariye nukurasa indege, nukurasa za drone, nico basigariyeho. Kandi iyo ubonye urugamba rwo hasi rwananiranye, uba watsinzwe urugamba. Rero abantu bakomeje kohereza ingabo ndetse no gukomeza kohereza indege. Tubabwiye ko izino indege yarashe Kasika, ni indege yarashe n'ubundi hano igakangara. Ni indege ziva Ibujumbura, ni indege z'u Burundi zikomeje koherezwa kugira ngo zize zigiye zibuza abaturage umutekano. Rero ingabo z'ubundi ni nyinshi cyane muri ka gace. Twabwiye ko ingabo z'ubundi zuzuye ibirindiro bigera muri ahantu henshi cyane hagera muri 73 imisozi yose yahakwiriye. Ubu ngubu zikaba zikomeje kwiyongera umunsi ku munsi. Mu gitondo abaturage babyutse neza, twabwiye ko abaturage bari babyutse neza, ariko murabizi ko hariya ibintu bigenda bihinduka umunsi ku munsi, ibintu bigenda bihinduka isaha ku isaha. Uyu munsi iyi saha uheruka bameze neza, kumva indi saha nabwo birahindutse, gahunda zirahindutse, situation irahindutse. Niko biba bimeze. Ushobora kuvuga inkuru ukavuga mu gitondo ko babyutse neza, mu mugoroba ukumva ngo bahuye ni intambara. Rero niko bimeze ahantu hari intambara, niko biba bimeze umunsi ku munsi, isaha ku isaha ibintu byose birahinduka. Rero nk'uko bimeze, twabwiye ko iyi Sukhoi yaje ivuye Ibujumbura, niyo makuru twabashe kumenya. Iraza ifite gahunda yo gutera abarwanashaka, ifite kurasa hariya igakangara hari defense. Ariko amakuru twabashe kumenya nuko iyi ndege igize icyo afata gusa yafashe ubutaka, yarashe hirya ya defense. Rero abarwanashaka babe maso, abafite amatelefone, abafite ibintu by'ikoranabuhanga babe maso, kugira ngo nundi izi drone cyangwa izi Sukhoi zitongera kugaruka ngo zigire kore amahano zirase, kubera ko nta kindi ziba zifite. Murabizi ko Sukhoi yirashe nta muntu usimbuka, cyangwa drone nundi nta casualty igira, ahubwo irakwihambira. Ntabwo wobona n'ibyasigaye. Rero abantu birinde, bakomere, bahishe amatelefone, bahishe ibintu byose bikorana n'ubundi na satellite cyangwa byinshi ari amatelefone, ibiki byose bagomba kubizimya kugira ngo izi ndege zitakomeza kuza zibarasa. Twababwiye ko mu gitondo indege zikomeje kuzenguruka mu kirere cya Minembwe, niko twababwiye mu gitondo.
drone zikomeje kuzenguruka mu kirere cya Minembwe, aho abaturage bakomeje gutinya kuja kure. Abaturage batinya kuja guhingira kure, bagahenena n'undi mu mirima ya hafi n'undi yegereye umuhana. Murabizi ko hari inzitiro cyangwa imirima ya hafi y'umuhana, niho bakomeje guhinira kugira ngo n'undi bakomeze basarure n'ubundi ibijumba byeze. Rero bakomeje gutinya kuja kure kuko izi drone zishobora n'ubundi kugira ngo zigaruke usanga zikoza amarorerwa zikaza zikarasa. Rero amakuru ya n'undi y'igakangara nta nguko ntacyo yigeze ifata, nta muntu yigeze yica, nta muntu yakomerekeje, nta kintu yigeze yangiza. Gusa icyo yakoze yangije ubutaka nicyo yakoze gusa, naho ibindi Imana yakinze ukuboko, irinda abarwanashaka, irinda twirwanaho, irinda AFC M23. Ubu ngubu bose ni amahoro. Reka tumvise uburyo iyi drone yaje n'undi kugira ngo ize iba irase. aramutse umusutse neza, yambwa yarije kuturasa, Imana iraturinze itaye inyuma ya defense. Nguko urumva ko n'abantu bari hariya yarije kurasa, ariko kubw'amahirwe ntiyagira icyo ifata. Abaturage kugeza ubu ngubu ni amahoro, barashima Imana ko n'ubundi itigeze igira uwo yica cyangwa itigeze igira ifata. Nguko bimeze. Andi makuru avugwa hirya no hino nuko M23 igeze mu marembo y'umujyi muto wa Mwenga. Amakuru yihutirwa nuko aturuka mu ntara Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Haravuga ko abasirikare b'umutwe wa AFC M23 bageze mu gace kitwa Sidasa, bakaba bakomeje kwerekeza mu buryo butuje mu gace ka Karambi, gaherereye mu birometero 5 gusa uvuye mu Mwenga centre. Rero urumva ko Mwenga yamaze kwigarurirwa, bamaze kwinjiramo. Niba M23 igeze muri metero 5 kugira ngo ugere muri Mwenga, urumva ko nta gisigaye. Numva ingabo za muri Mwenga zahunze, za FARDC, amambulance yahunze, imodokari za gisirikare zahunze, abasirikare bakomeje kurira amamoto menshi bahunga M23 kubera ko bamenye ko bageze muri twa duce kitwa Sidasa n'ahandi hegera aho ngaho. Bavuze ko abasirikare batangira guhunga, bahungira kure, bahise bafata amamoto ndetse bahunga. Rero nguko bimeze hirya no hino. Twabwiye ko indege kandi ejo yarashe ibisasu mu baturage hariya za Warikare muri Masisi na Masisi. Suko yarashe mu baturage, umubare w'abahasuzima nturaje hanze, ariko amakuru twabashe kumenya nuko hari izo yangirije. Suko yarashe za Warikare irasa Masisi, aho hose niho yarashe mu baturage. Nguko uko byifashe hirya no hino. Indege yarashe ari za Kasika, ariko ntago benshi bagiye bava mu Kirungutu, ariko yarashe Kasika. Ubwo abarundi bari babwiye AFC M23 ko idashobora kugera muri Kasika kubera ko ngo hagoye cyane. Rero abarundi bavuga ati nimuhafata ngo muzaba muri abagabo. Rero AFC M23 yarabwiye ati muturindire gatoya turaje tubereke. Niko kuba wirukana indege itiza itangira kurasa, irasa M23. Ubu indege ziri gukoreshwa cyane ni indege za operation ziri kuva mu Burundi. Murabona ko kuri Pwezero bushize indege yarashe irarasa kugeza ubu ngubu, ndetse n'igakangara yararashe, n'igiya Mikenke yararashe, na Kasika yararashe. Urumva iyo bamaze kuraswa bagahunga, baza basigara n'undi bagaruka kuri drone cyangwa Sukhoi. Nguko bimeze inshuti zacu. Na amakuru tubashe kugira ngo tubagezeho nuko drone Sukhoi yaje irasa igakangara ko ntiyagicifata. Murakoze cyane, mugirire ibihe byiza.